Siya ni Antonio Narapin Ilak, iti San Ildefonso, Ilocosur, anak-nak ti agub-obramet iti munisipyo, iti San Ildefonso, isurot-surok nak, nukas di nga da papanan na. Agingga nga simrekak nga nagbasa iti elementarya. No daduma, mabainak nga, mapansumrek nga agbasa, kapot ang katawaan dak nga no daduma. Yung mura ino kasta, intultuloy ko, ti panang bayat ti panang ko ni tatang ko kanya. Agingga nga naggraduarak iti elementarya. Simrekak iti high school. No daduma, lukulukken nak giino una nga manang ko, ta siyam kami ngamin nga kakabsa. Kaputi baing ko mo ino daduma, hanak na nagtuloy iti high school. Hindi madamag ko nga da pagbasaan, di dagupan ti agdait. Napaanak nagbasa. Iso nga nangalaak ti agdait. Di kosmetol, dressmaking. Iso ti inadal ko di dagupan. Agingga nga nagkita kami kada ti asawa katangan ni Edison Ilak. Nakapag kinaawatan kami, kat nagtulag kami, ngumay kami agpasyar, amakityasta dito'y sinait. Nakuhamot na iti kakabsat na tanapan bagada mo nga agasawa kami, didak nga pinalubusan. Nagkasawa kami nga ro, nagkasar kami ti West. Nag-adamot, nadang kami mga tibunga nga upat. Kaasi ti Apo, orino narigat ti ada pa nagbiag mi. Tano daduma, awan ngamin ti kanin mi, tana istrikto mo ti naganak kanya da. Nasurutan mi, ti pasaray kami mapan ka dagiti titiyandaan, dumawat ti tulong, tapno ti kasta adalaeng apuyen mi, may ipakan ka dagiti anak mi. Aging gana nga naka simrek da nga nagbasa. Tultuloy mi matlata, no daddo matimapan, kung saan matakan kanayon. Tama, nasurotak mat no maminsan, pasaray adamot mayat nga agpadait, dumaitak mat agpaminsan. Nuhaan, kapanak agiwayway ti kalding, ta iso tinayon ti pangalaan mi ti, kulagi ti anak mi. Naging gana nga nakapadadakkel mi ida, at no maminsan mo, pasaray kami agkontra, no daduma, pasarehan na sumangsangpo mo, dahi takadwak, tagaputi na awan mo ti masapulan na no daduma, ta iso na no pati mapan makilimos ka ti tiyandaan. Kat na sumangsangpot no daduma, ta saray umyan ti tiyandaan. Kat awan mo no pati pabalong ko, kaya yubing ko no kwa. So ano ko, kat pasaray ko mo triryen, ta awan mo ti maitad kong ha, balong da nga panagbasa. Naging gana nga napag-graduar mi ti high school idagijay talo. Kat kaasi ni Apo nga igapot kinarigat ti ko na babalay mi mo ti kasasaad da. Naging gana nga napanunod dati nag-aasawa. Itata, dati laing buridek min, di anda nga kabalay ni, iso ti madamatata nga agbasbasa. Fourth year na iti high school. Ikarkarigatanan mi nga pagbasaan, na iparit-parit, da nga minen ti mapantaji tiyandaan mo daduma. Gaputi kinaawan mo ti agserbi, iso nga ipili nilat tano ko ti mapan. Agsa makilimos ti gatang mi ti
kanin mi kanti pabalon mi kada ubing mi nga agbasa. Tidak kala pagyamyamanak kini apo, oray no kasi dato asawa, masayaat mat, nadungo mat kada kami, aglalalo ka agigay anak mi. Ta, oray no mabamban no, ikagkagumaanan na mat ida nga isuro, wenno kankantaan na ida no ti rabii, no saan isuro na ida nga mangi aglualo, siti iso ti yamyamanak ken apo ta, amo namat laing ida nga subaybayan.